Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo teman-teman, kembali lagi di channel saya. Kali ini saya akan memberi tips kepada kalian semua cara mengobati batuk kering. Adapun bahan-bahan yang kita gunakan. Bahan pertama yang kita gunakan yaitu jeruk nipis. Untuk jeruk nipisnya ini kita gunakan 1 buah saja. Nah, tetapi jika kalian memiliki jeruk lemon, bisa juga kalian gunakan jeruk lemon karena manfaatnya sama saja. Lanjut, bahan yang kedua. Bahan yang kedua yang kita gunakan yaitu madu. Nah, madu ini kita gunakan secukupnya saja ya teman-teman. Tetapi jangan kalian ragukan lagi nih manfaat madu untuk kesehatan tubuh. Oke, setelah kedua bahan kita gunakan, selanjutnya kita di sini juga gunakan air putih. Airnya ini kita gunakan sebanyak 1 gelas kecil. Ingat teman-teman, kita gunakan air yang masih hangat ya. Jadi airnya kita hangatkan terlebih dahulu. Penasaran bukan bagaimana cara pembuatannya? Tonton video saya sampai habis. Nah, di sini untuk cara pertama, kita siapkan dulu bahannya. Kemudian di sini untuk jeruk lemonnya kita iris terlebih dahulu. Karena kita ingin mengambil air pada jeruk nipis ini ya teman-teman. Jadi kita potong dulu menjadi 2 bagian. Oke, sudah. Nah, setelah itu di sini kita akan seduh semua bahan. Mulai dari untuk air panasnya. Untuk air panasnya ini kita peraskan jeruk nipisnya ini ke dalam air panas ya teman-teman. Kita gunakan sebanyak setengah buah saja. Oke, langsung kita peras. Sudah. Selanjutnya yang kedua. Nah, yang kedua ini kita tambahkan 1 sendok madu TJ. Di sini kita gunakan 1 sendok makan. Udah, kita aduk sampai tercampur rata. Nah, setelah kedua bahan udah kita seduh, kemudian ini udah langsung bisa kalian minum teman-teman. Minum ini sebanyak 2 kali dalam 1 hari. Ini sangat membantu banget dalam mengobati batuk kering. Jadi, jika kalian rutin meminum perasan dari jeruk nipis ini, kalian akan mendapatkan hasil yang memuaskan. Dan yang pastinya, batuk kalian akan secepat mungkin bisa sembuh. Oke teman-teman, asalkan kalian minum ini secara rutin ya. Terima kasih sudah mampir. Semoga video ini bermanfaat untuk kalian semua dan jangan lupa share video ini sebanyak mungkin agar bermanfaat untuk yang lainnya. Saya akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.